Ko au Palōfesa Naua mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fie talitali lelei kimoutolu hono kotoa ʻi he pongipongi ni ki heʻetau polokalama angamaheni ko ia ʻo e uike. ʻOku ou ʻiloʻi pē ʻoku kiʻi lahi foki e feʻunuʻaki ʻetau polokalama, he ko e taimi totonu ʻoku tonu ke fakahoko ai ko e ʻaho Pulelulu. Ka koeʻuhi ko e fanga kiʻi faingatāmaki ʻoku hoko ki he motuʻa fai polokalama, kiʻi faʻa feʻunuʻaki ai ʻo toki lava ke fakahoko atu ʻi he ʻaho ni. Ka neongo ia, ʻoku ou fie kole ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke ne tāpuekina au, koeʻuhi ko ha ngaahi meʻa naʻe teuteuʻi ki he ʻaho ni, ke lava ke tau fealeaʻaki pea tokoni ia ʻi heʻetau ako ko ia ʻa e tohi ʻa Mōsaia ʻi he uike ni. ʻI he ngaahi talanoa ko ia naʻa tau situʻa pea mei ai, naʻa tau lave fekauʻaki pea mo e tuʻi ko ia ko Noa, mo e taimi ko ia naʻe ʻomai ai e palōfita ko ia ko ʻApinetai ki he ʻao ʻo e tuʻi ko eni. Pea hanga he palōfita ko eni ʻo valokiʻi ʻa e tuʻi mo ʻene kau taulaʻeiki, ʻo ʻikai ngata heʻenau tōʻonga moʻui, ka ko ʻenau hanga ko ia ʻo toe akoʻi ʻa e kakai ke nau muimui ʻi he ngaahi ʻulungaanga ko ia fakakakano naʻe fakahoko ʻe Noa pea mo hono kakai. Pea naʻe ʻi ai ha taha ʻi he kau taulaʻeiki ko ia ʻa Noa, ko e tangata ko eni ko ʻAlamā. Naʻe tui tokua ʻa ʻAlamā ia ki he ngaahi akonaki mo e ngaahi fakahinohino ko ia naʻe fai ʻe Noa. Pea naʻe fakakaukau leva ʻa ʻAlamā ia ke hola pea mei he ʻao ko ia e tuʻi ko Noa. Pea ne hola leva e tokotaha ko eni, koeʻuhi ke ne hanga ʻo hoko atu ʻa hono akoʻi mo hono hiki mo hono malangaʻi ʻa e ngaahi tefitoʻi tokāteline naʻe akoʻi ko ia ʻe Noa, ʻe ʻApinetai, kātaki, ʻo fekauʻaki pea mo Sīsū Kalaisi, pea mo e feilaulau huhuʻi ko ia te ne fakahoko. Pea ʻi he ʻaho ni, ʻoku ʻomai leva kitautolu ʻi he ʻaho ni ki heʻetau laukonga ko ia ʻoku hoko atu mei he vahe 18 ki he vahe ko ia hono 24. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke ʻoatu ha mape ke tau sio ki he anga ko ia ʻo e feituʻu ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Kapau te ke meʻa ki hoʻo mape, ʻoku ʻasi atu ai ʻa e kolo ko eni ko Nīfai. ʻA ia ko e talanoa ko ia naʻe fai kia Noa, ʻoku ʻi he kolo ko eni ko Nīfai, pea toe nofoʻi foki he kau Nīfai ʻa e kolo ko ia ko Sailome. Ko e ongo kolo ia ʻoku fai ki ai ʻa e talanoa ko ia kia Noa. Pea kapau te ke vakai ki hoʻo mape, ʻoku ʻasi atu ai ʻa e ngaahi vai ko ia ʻo Molomona, ʻa ia ʻoku mahuʻinga ia ki heʻetau talanoa ko ia ki he ʻaho ni. Pea mo e kolo ko ia ko Hailame, ʻi ai mo e kolo ʻi he tafaʻaki ko ʻAmulone. ʻOku ʻi ai mo e kolo ko Similoni, ko e ngaahi kolo ia ʻi hoʻo lau ko ia ʻa e laukonga ʻo e vahe 18 ki he vahe 24, ʻe hā atu ia ʻi hoʻo laukonga. Pea ko e ʻuhinga ʻoku ou ʻoatu ai e mape ke kiʻi fakaofiofi ʻetau fakakaukau ki he anga ko ia ʻo e tuʻu ʻa e ngaahi kolo ko eni. Pea ʻi he ʻaho ni te tau talanoa leva ki ha faʻahinga kulupu ʻe ua. ʻA ia ko e kulupu ʻuluaki te tau talanoa ko ē, Ko e kulupu ia ko ē ʻa ʻAlamā. ʻA ʻAlamā ko ē naʻe hoko ko e taulaʻeiki kia Noa. Ko e kulupu hono ua, ko e kulupu ia ʻa e tuʻi ko ia ko Limihai. ʻA ia ko e foha eni ʻo Noa, ʻi he hili ko ia hono fakapoongi ʻo Noa, naʻe ʻalu hake leva ʻa Limihai ʻo hoko ko e tuʻi ia ki he kakau Nīfai ko ia ʻi he kolo naʻe ui ko Nīfai, pe ko Līhai Nīfai. Mahuʻinga pē ke tau hanga ʻo manatuʻi ko e ongo foʻi talanoa kehekehe eni ʻe ua ʻi he Mōsaia vahe 18 ki he vahe ko ia hono 24. ʻI he taimi ko ē naʻe hola mai ai ʻa ʻAlamā ki he ngaahi vai ko ia pe ko e fonua ko ia naʻe ui ko Molomona. Pea naʻe ngaahi vai ia naʻe ui ko e vai ko ia Molomona. Pehē he talanoa naʻe toi ʻa ʻAlamā ʻi he ngaahi vao tātā ko ia ʻi he veʻe vai ko ia ʻo Molomona. Pea kamata leva ke ne hanga ʻo akoʻi fakafufū. Ko e vahe 18 eni, tohi Mōsaia. ʻA e ngaahi tokāteline, mo e ngaahi tefitoʻi moʻoni, naʻe akoʻi ko ia ʻe ʻApinatai ko ia kia Noa mo e kau taulaʻeiki, ʻa ia naʻe fanongo ki ai ʻa ʻAlamā. Pea kamata leva ke ongo atu ki he kakai, ʻa e meʻa ko ia ʻa ʻAlamā naʻe fai. Pea naʻe kamata leva ke haʻu ʻa e kakai tokolahi mei he kolo ko ia ko Nīfai, ʻo nau haʻu ki he vai ko ia Molomona, ke nau fanongo ai ki he ngaahi akonaki ko ia naʻe fai ʻe ʻAlamā. Kimuʻa ke u hoko atu ki he ngaahi akonaki ko ia naʻe fai ʻe ʻAlamā, ʻoku ou loto ke u hanga ʻo ʻoatu ha kiʻi meʻa siʻi ke tau sio ki ai ki he meʻa ko ia ʻoku ui ko e fuakava. Ko e fuakava, ʻoku ʻi ai e ngaahi fuakava lalahi ʻe ua ʻoku tau fai ʻi heʻetau nofo ko ia ʻi he moʻui ko eni. ʻUluaki, ʻoku ʻi ai e ngaahi fuakava ʻoku tau fai pea mo e ʻOtua. Pea ko e ngaahi fuakava ko ia, ʻoku tau fakahoko ia ʻi heʻetau tauʻatāina ko ia ke fili. ʻOku ʻikai ke hanga ʻe ha taha ia ʻo fakamālohiʻi kitautolu ʻi heʻetau fakahoko ko ia ʻetau fuakava pea mo e ʻOtua. ʻOku ʻi ai leva mo e fuakava ia ʻo hangē ko ia te tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Naʻe fai ia ʻe he kakai ʻo Limihai, pea mo e kāinga ko ia ʻo ʻAlamā, ki he kau Leimana, ka naʻe makatuʻunga ʻa e fuakava ia ko eni ʻi hono fakamālohiʻi kinautolu ʻi he taimi naʻa nau nofo haʻisia, pe nofo hopoate, pe ngāue pōpula ai ko ia ki he kau Leimana. ʻA ia ʻoku tau sio leva ki he meʻa ko e fuakava. ʻOku hanga ʻe he fuakava ʻo haʻi pe nonoʻo kitautolu ki he ʻOtua. ʻOku tau haʻisia ai ki he ʻOtua. Pea toe hanga leva ʻe he fuakava ko ē ʻoku tau fai ko ia heʻetau nofo pōpula. Tau talanoa ko eni ki he kāinga ʻo Limihai mo e kāinga ʻo ʻAlamā, ʻo haʻi kitautolu ki he niʻihi ko ia ʻoku nau hanga ʻo puleʻi fakaaoniu kitautolu. ʻA ia ko e fuakava ko ē ʻoku tau fai ko ē pea mo e ʻOtua, ʻoku ne ʻomai ʻe ia ʻa e ngaahi lelei mo e ngaahi tāpuaki, ko e ngaahi faingamālie, ʻoku ne ʻomai ʻa e tokanga makehe mei he ʻOtua, ʻoku ne ʻomai ʻa ʻene tauhi mo ʻene maluʻi, ʻoku ne ʻomai ʻa ʻene ʻaloʻofa mo ʻene ʻofa. Ka ko e fuakava ko ia ʻoku tau fai ko ē mo ha niʻihi kehe ʻoku tau nofo haʻisia ki ai, ʻoku ne ʻomai ʻe ia ʻa e ngaahi nunuʻa, hangē ko e totongi tukuhau, ko e hangē ko e mole ʻetau koloa, mole mo ʻetau tauʻatāina, ʻoku nau hanga fakapōpulaʻi kitautolu. Ko e faikehekehe ia ʻo e ngaahi fuakava ko ia te tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Pehē tokua ʻe Palesiteni Joseph Fielding Smith, naʻa ne pehē, ko e fuakava ko ha aleapau ia, pe ko ha felotolotoi ia, ʻi ha vahaʻa ʻo e toko ua pe lahi ange. ʻI heʻetau talanoa ko ē ki he ngaahi fuakava ko ia ʻi he ongoongolelei ko eni, ko e niʻihi eni ʻoku nau kau ki ai. Ko e ʻOtua ko ia ʻo e ngaahi langi, pea mo kinautolu kotoa pē ʻa ʻene fānau ko ia ʻi he māmani. ʻOku loto ʻa kitautolu ʻa ʻene fānau ke tau tauhi ʻene ngaahi fuakava. Pea palōmesi mai leva ʻa e ʻOtua, te ne hanga ʻo totongi kitautolu, pe ʻomai e ngaahi tāpuaki kiate kitautolu, ʻo fakatatau ki heʻetau tauhi ko ia ʻene ngaahi fuakava. Ko e meʻa ia ʻoku ui ko e fuakava. Pea taimi ko ia naʻe fai ai ko ia ʻa e malanga ko ia ʻa ʻAlamā ki he kakai kotoa pē naʻe fie fanongo ki ai, naʻe tui ʻa e kakai ko eni kia ʻAlamā. Ko e meʻa leva pe ko e sitepu ko ia ʻoku hoko, ko e fiemaʻu ke nau fakahoko ha ouau. ʻA ia ko e ouau ko ia, ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi fuakava te ne hanga ʻo haʻi kinautolu ki he ʻOtua. ʻAki ʻenau fili mo ʻetau tauʻatāina, naʻa nau loto lelei ke nau fakahoko ʻa e ouau ko ia ʻo e papitaiso. ʻO hangē ko ia kuo fakahoko ʻe he mēmipa kotoa pē ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Pea he taimi ko ia ʻoku tau fakahoko ai ʻa e ouau ko eni, ʻoku ʻi ai e ngaahi fuakava kuo tau palōmesi te tau tauhi, te tau feinga ʻaki hotau lelei taha ke muimui pea nofo maʻu ʻi he fuakava ko ia. Pea hili ko ia, ʻoku palōmesi mai leva ʻa e ʻOtua ia, te ne hanga ʻe ia ʻo tāpuekina kitautolu, koeʻuhi ko e fuakava ʻoku tau fai ʻi he vai ko ia ʻo e papitaiso. Ko e fehuʻi leva, ko e hā leva e ngaahi fuakava ko ia ʻoku tau fai ʻi he vai ko ia ʻo e papitaiso? ʻA ia ʻoku ne ʻomai ai kitautolu ki he konga ʻuluaki, pe ko e tefitoʻi moʻoni ʻuluaki ʻo ʻetau laukonga ʻi he uike ni, ʻoku pehē ai: ʻI he taimi ʻoku papitaiso ai au, ʻoku ou fai ha fuakava pea mo e ʻEiki. Pea te tau sio leva ki ha ngaahi veesi pea mei he tohi ko ia ʻa Mōsaia vahe 18. Neongo ʻoku ou ʻai atu e veesi ʻuluaki ki he 17, ka ʻikai ke tau lau kotoa tautolu e ngaahi veesi ko eni. Ke tau sio ange ki ai, pe ko e hā koā ʻa e fuakava ʻoku tau fai ʻi he taimi ko ia ʻoku papitaiso ai kitautolu. Vahe 18 veesi hono 8 pehē: Pea naʻe hoko ʻo pehē, naʻa ne pehē kiate kinautolu. Ko e talanoa eni ko ʻAlamā eni ʻoku lea ki he kakai. Vakai, ko e vai eni ʻo Molomona, he naʻe ui pehē ia ʻa e vai ko ia ʻi he fonua ko Molomona. Pea ko eni, ko e meʻa ʻi hoʻomou holi ke mou hū ki he loto ʻāsipi ʻa e ʻOtua, pea ui ʻa kimoutolu ko hono kakai, pea ʻoku mou loto ke fefuaʻaki ʻa hoʻomou ngaahi kaveinga, koeʻuhi ke nau maʻamaʻa. Ko e fakakaukau ʻuluaki ʻoku fokotuʻu mai ko ia ʻe ʻAlamā ʻi he ʻaho ni, ke tau hoko ko e kau ākonga, ke tau hoko ko e kakai ʻa e ʻOtua, ke tau hoko ko e kakai ʻa hono siasi, ʻOku fiemaʻu ia ke tau maʻu ʻa e meʻa ko ia ko e holi. ʻOku ʻuhinga ʻa e holi ko eni, ko haʻo loto lelei pē ʻa koe ʻiate koe. ʻIkai ke fakakounaʻi koe. ʻIkai ke fakamanamanaʻi koe. ʻIkai ke fakailifiaʻi pe fakamanavahēʻi koe. Ko e ʻuhinga ia ʻa e talanoa ko eni, ki he holi ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Ko haʻo fanongo ki he ngaahi folofola ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku maʻu ʻi he ngaahi folofola, ʻoku maʻu ʻi he ngaahi fakahinohino ʻa e kau palōfita moʻui ʻi he ʻaho ni. Pea ʻi hoʻo fanongo ko ia, pea ke kole ki he ʻOtua pe ʻoku moʻoni ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ke fanongo ki ai. Pea he taimi ʻoku fakamoʻoniʻi ai ʻe he Laumālie ki ho loto ʻoku moʻoni ʻa e ngaahi meʻa ko eni, ʻoku ne hanga leva ʻo fakatupulaki ʻa e holi ko ia ʻoku talanoa ki ai ʻa ʻAlamā. ʻOku ʻikai ko ha holi ʻoku fakatuʻupakē, pe ko ha holi fakaʻohovale, pe ko ha holi ʻoku fakafokifā pe ʻoku hoko kiate koe. ʻIkai, kuo pau ke ke fou koe ʻi he ngaahi sitepu ko eni. Te ke fanongo ki he ngaahi folofola ʻa e ʻOtua, pea te ke maʻu ai ʻa e holi ko eni ʻoku ou talanoa ko ē ki ai. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. ʻIkai ke ngata ʻi heʻetau holi, ka ʻoku tau maʻu leva ha loto lelei. Ko e ngaahi meʻa ʻoku tau loto ko ē ke tau fakahoko, ʻi heʻetau foua ko ia e hala ʻo e papitaiso. Te tau fefuaʻaki ʻetau ngaahi kavenga. Te tau loto lelei ke tau tangi mo e niʻihi ʻoku tangi. Niʻihi ko ē ʻoku nau mamahi, ʻoku tau ongoʻi ʻa e mamahi tatau. Ko hono hoko, ʻoku tau loto ke tau hanga fakafiemālieʻi ʻa kinautolu ko ia ʻoku loto mamahi mo faingataʻaʻia mo mafasia ʻi he kavenga ko ia ʻo e moʻui fakamatelie ko eni. Ko e ngaahi fuakava ia ko ē ʻoku tau fai ʻi he taimi ko ia te tau hū atu ai ʻi he matapā ʻo e papitaiso. Pea hoko atu e lau e veesi ko ia hono 9. ʻIo, pea ʻoku mou loto ke tangi fakataha mo kinautolu ʻoku tangi. ʻIo, pea fakafiemālieʻi ʻa kinautolu ʻoku ʻaonga ki ai ʻa e fakafiemālie. Pea tuʻu ko e kau fakamoʻoni ʻo e ʻOtua ʻi he taimi kotoa pē. Ko e lea ko ē ko e taimi kotoa pē, ko e ʻuhinga ia ko e pēseti ʻe 100. ʻOku ʻikai ko e taimi pē ʻe niʻihi, pēseti pē ʻe 20, pēseti pē, pēseti ʻe 100, taimi kotoa pē. Pea ʻi he meʻa kotoa pē. ʻOku ʻuhinga ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku talanoa ki ai ʻa e veesi ko eni. ʻI hoʻo fakakaukau, ʻi hoʻo lea, ʻi hoʻo ngāue. Meʻa kotoa pē ʻoku ke fai, ke ke hoko ko e fakafofonga mo e fakamoʻoni ki he ʻEiki. Koeʻuhi ke huhuʻi ʻa kimoutolu ʻe he ʻOtua. Pea mou kau fakataha mo kinautolu ʻoku ʻo e ʻuluaki toetuʻu, koeʻuhi ke mou maʻu ʻa e moʻui taʻengata. ʻA ia ko e meʻa leva ʻoku hoko ko ē ko e konga hono tolu ʻoku tau fai, ʻoku tau hoko ko e fakamoʻoni ki he ʻOtua. Hangē pē ko ʻetau ʻalu ko ē ki he fale hopo. Kapau ʻoku hanga ha taha ʻo fakaʻilo kita. ʻOku haʻu e tokotaha ko ia mo ʻene kau fakamoʻoni. ʻOku ou ʻalu atu au mo e kau fakamoʻoni. Ko e ʻuhinga ko ha meʻa naʻe sio pau ki ai ʻa e tokotaha fakamoʻoni. ʻOku ʻikai ke fakavaʻe e fakamoʻoni ia ko ia ʻi he fanongo talanoa, pe ko e fakamahamahalo, pe ko e fakaʻapē, pe ko e fananga, pe ko e tala tukufakaholo. ʻOku fakahoko e fakamoʻoni ia ko ia ʻi he sio pau mo e ʻiloʻilo pau, ko e meʻa te ke fakamoʻoni ki ai, ko e meʻa ʻoku moʻoni. Pea ʻoku natula pehē ni e fakamoʻoni ʻoku tau fai ki he ʻOtua. ʻUluaki, tau fai he taimi kotoa pē. Tau fai ia ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku tau fai. Pea ʻi he feituʻu kotoa pē. ʻO tatau ai pē pe ko fē feituʻu ʻoku ke ʻi ai, fē kolo ʻoku ke nofo ai, fē fonua ʻoku ke ʻi ai. Ko fē fakatahaʻanga ʻoku ke ʻi ai? Ko fē ia e ngaahi kaungāmeʻa ʻoku ke fononga? Ko fē ngāueʻanga ʻoku ke ngāue ai? Fē ia ʻa e siasi ʻoku ke kau ki ai? Ko fē pē feituʻu, te tau hoko kitautolu ko e kau fakamoʻoni kia Kalaisi. Hoko atu e veesi ko ia hono 10. Ko eni ʻoku ou pehē kiate kimoutolu, kapau ko e fakaʻamu eni ʻo homou loto. ʻA e meʻa ko ē naʻa tau talanoa ki ai. Kapau ko homou holi eni. Kapau ko e meʻa eni ʻoku mou loto ki ai. Kapau ko e meʻa eni fakamoʻoni ʻe he Laumālie kiate kimoutolu, pea mou fiemālie ke fakahoko ia, ko e hā hamou ʻuhinga ke ʻoua naʻa papitaiso ai ʻa kimoutolu ʻi he huafa ʻo e ʻEiki? Ko e fakamoʻoni kiate ia kuo mou fai ha fuakava. Ko e papitaiso, ʻoku ʻi ai mo e fuakava ʻoku ʻi ai, ʻa ia naʻa tau talanoa ko ē ki ai. Pea ko e fuakava eni ke pehē, ke mou tauhi kiate ia, mo tauhi ʻene ngaahi fekau. Koeʻuhi ke ne huaʻi hifo ʻa hono Laumālie ʻo lahi ʻaupito kiate kimoutolu. Pea ʻoku fakafoʻou leva ʻa e fuakava ia ko eni ʻi he vai ʻo e papitaiso, ʻi he Sāpate kotoa pē, ʻi heʻetau maʻu ko ia ʻa e sākalamēniti, ʻi he ngaahi houa lotu ʻoku tau ʻalu ki ai ʻi he ʻaho Sāpate. ʻIkai ko e lotu ia ʻoku tāpuekina ʻaki ʻe he kau taulaʻeiki siʻi, pe kau pule tapu faka-ʻĒlone ko eni, ʻa e sākalamēniti, ke tau manatu maʻu pē kiate ia, mo tauhi ʻene ngaahi fekau. Koeʻuhi ke ʻiate kitautolu ʻa hono Laumālie. Ko e anga ia ʻo e fehokotaki ʻo e fuakava ʻo e papitaiso, pea mo e fuakava ʻo e sākalamēniti, ʻa ia ʻoku tau fai ʻi he uike kotoa pē. Pea toki pehē leva ʻe Russell M. Nelson, ʻetau palōfita moʻui he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa lalahi ʻe tolu ʻoku ne hanga ʻo tala ki māmani ko kitautolu ko e mēmipa kitautolu ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻaki ʻetau moʻui ʻaki ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni mo e tefitoʻi tokāteline mo e fakakaukau ko eni. ʻUluaki, ko e fānau kitautolu ʻa e ʻOtua. Ko e tokotaha kotoa pē ko e fānau ia ʻa e ʻOtua. ʻO tatau ai pē pe ko e hā e lanu ho kili, ko e hā e faʻahinga paʻanga mo e tuʻumālie ʻoku ke ʻi ai, ko e hā e faʻahinga poto fakaʻatamai kuo ke maʻu, ko e fānau kotoa pē ko e fānau ʻa e ʻOtua. Pea toki tala mai leva heni ʻe Nelson, pea toe ʻi ai e meʻa ʻoku ui ko e fānau ʻo e fuakava. Ko e taimi leva ia ʻe kamata leva ke tau kehekehe ai. ʻOku ʻi ai e ngaahi ouau ʻoku tau fakahoko, pea ʻi ai ʻi he ngaahi ouau ko ē ʻa e ngaahi fuakava ʻoku ne hanga fakamavaheʻi kitautolu mei he toenga ko ia ʻo e kau mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻa ia ʻoku teʻeki ke nau fakahoko e ngaahi fuakava ʻo e fakamoʻui, ʻa ia ko e ngaahi fuakava lalahi ʻe nima, pe ko e ngaahi ouau lalahi ʻe nima ʻoku ʻi ai e ngaahi fuakava ko eni. ʻUluaki ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni, ko e matapā ko ia ʻo e papitaiso. Ko e ʻuluaki ia ʻo e ouau ko ia ʻoku ʻi ai e ngaahi fuakava ko ia ʻoku ne haʻi kitautolu ki he ʻOtua. Ko hono ua, ko hono maʻu ko ia meʻafoaki ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ouau ia hono ua. Ko e ouau hono tolu, ko hono maʻu ko ia ʻa e lakanga, pe ko e mafai mo e mālohi ʻo e puletapu faka-Melekiseteki. Ko e ouau hono fā, ko ʻete ʻalu atu ki he fale tapu ʻo e ʻOtua, pea maʻu ai ho ʻenitaumēniti. Pea ko e ouau fakaʻosi, ʻa ia ko hono nima, ko hono silaʻi koe pea haʻi koe, ʻa koe mo ho fāmili, ʻi he moʻui ni pea ki he taʻengata. ʻI he ngaahi ouau ni ʻe nima, ko e kamataʻanga ʻa e matapā ko ia ʻa e papitaiso. ʻOku ne hanga fakahū mai koe ke ke fononga ʻi he hala ʻo e fuakava. Pea fakahoko mo e toenga ʻo e ngaahi ouau naʻa ku talanoa ki ai, ʻa ia ʻoku ʻi ai e ngaahi fuakava kehekehe ʻi ai. pea ke tauhi ʻa e ngaahi fekau ʻo kātaki ki he ngataʻanga, pea ko e palōmesi leva naʻa ne pehē mai, te ke maʻu ʻa e moʻui taʻengata, ʻa ia ko e meʻaʻofa mahuʻinga taha ia ʻi he ngaahi meʻaʻofa ʻa e ʻOtua. Pe ko hono fakalea ʻe taha, te ke maʻu ho hākeakiʻi, pea mo ho fakamoʻui. Ko e ngaahi fuakava ia ʻoku tau talanoa ki ai. ʻOku ne hanga fakamavaheʻi kitautolu. Pea toki pehē leva ʻe Palesiteni Nalesoni ia, ko e niʻihi ko ia ʻoku nau fai e ngaahi fuakava pea mo e ʻOtua, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻofa makehe. ʻOku ʻi ai ʻa e tokanga makehe ʻa e ʻOtua kiate kinautolu. Naʻa ne hanga pehē tokua naʻa ne toʻo e foʻi lea ko ia mei he foʻi lea faka-Hepelū ko e hesed, H-E-S-E-D. Ko e hesed e foʻi lea. Pea naʻa ne pehē leva ʻe he palōfita ia, ko e foʻi lea ko ia ʻoku ʻuhinga ia ko ha ʻofa makehe, ko ha tokanga makehe ki ha niʻihi kuo nau fai ha fuakava pea mo e ʻOtua. Pea toki fakaʻosi leva ʻene lea ʻo pehē, ʻi heʻetau fai e ngaahi meʻa ko eni, te tau hoko leva ko e ākonga moʻoni ʻa Sīsū Kalaisi. ʻI he taimi ko ia naʻe tui ai e kakai ki he ngaahi akonaki naʻe fai ʻe ʻAlamā, ʻa ia naʻa ne toʻo mai mei he ngaahi akonaki ko ia ʻa ʻApenatai, naʻa ne hanga ai ʻo papitaiso ʻa e kakai ko eni. Pea ʻi he taimi naʻe fanongo ai e tuʻi ko ia ko Noa, hangehangē ko ha kakai kuo nau mavahe mei Nīfai ʻo nau ʻalu atu ki he ngaahi vao tātā ki he vai ko ē ko Molomona. Naʻe loto leva e tuʻi ko ia ko Noa ke ʻalu e kau sōtia ʻo kumi ʻa e niʻihi ko eni. Ko ia naʻe fakahā ange leva ʻe he ʻOtua kia ʻAlamā ke hola pea mo hono kakai. Ko e ʻuhinga he ʻoku kumi kiate ia ʻa e kau sōtia ko ia ko Noa. Pea hola leva ʻa ʻAlamā mo hono kakai ʻo nau ʻalu ʻo nofo he kiʻi feituʻu pe kolo ko ē naʻe ui ko Heilami. Kapau te tau toe foki ki he mape. Tau ʻalu ange ʻo sio ki he mape, pe ʻoku tuʻu ʻi fē ʻa Heilami ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Mahalo sai pē ke ʻosi tau toe ʻalu ki he mape kau talanoa pē ki Heilami. ʻA ia ko e feituʻu ia naʻe hola ki ai ʻa ʻAlamā pea mo hono kakai. Pea naʻa nau nofo leva ʻi he fonua ko eni. Lolotonga ko ē ʻenau nofo ʻi he kolo ko eni, kamata ke tuʻumālie ʻa e kakai ko eni. He naʻe tāpuekina kinautolu ʻe he ʻEiki. Naʻe fakaʻohovale nai e ʻaho ʻe taha naʻe haʻu ai ʻa e kau Leimana. Haʻu ai e kau Leimana, ʻo nau ʻiloʻi ʻe nautolu ia ʻa e nofo ko ia ʻa ʻAlamā pea mo hono kakai. Ko ia naʻe hanga leva ʻe he kau Leimana ʻo talaange kia ʻAlamā, kapau te mou tala mai kia kimautolu ʻa e ʻalu ko ē mei heni, mei Heilame ki Nīfai, te mau hanga ʻo tukuange kimoutolu ke mou tauʻatāina. Ko e niʻihi foki eni naʻa nau tulimui ko ia ʻi he hola ko ia ʻa Limihai mo hono kāinga mei Nīfai ki Seilahemala. Pea ʻikai foki ke nau maʻu ʻe nautolu ia ʻa Limihai mo e kulupu ko ia. Pea ko ʻenau foki mai, nau hēhē mai ko ē ʻenau haʻu, ʻo maʻu ʻe nautolu e kiʻi kolo ko eni ko Heilame, ʻa ʻAlamā mo hono kāinga. Pea taimi naʻe fakahinohinoʻi ai ʻe ʻAlamā ko ē ʻa e hala mo e feituʻu ke nau ʻalu ai, naʻe hanga leva ʻe he kau Leimana ko eni ʻo fakapōpulaʻi ʻa ʻAlamā mo hono kakai. Pea naʻe ʻi ai e tangata ko ʻAmulone. Naʻa ne maʻu ʻe ia ʻa e ngofua mei he tuʻi ʻo e kau Leimana, ke hoko ia ko e pule kia ʻAlamā mo hono kāinga. ʻI he vahe 23 mo e vahe 24, ʻoku talanoa ai ʻo fekauʻaki pea mo e nofo hopoate ko ia ʻa ʻAlamā mo hono kakai. Naʻe ʻai ke nau lotu ko ē mo tangi ki he ʻOtua. Naʻe tuʻutuʻuni ʻe ʻAmulone, ko ia pē maʻu ʻoku ke lotu pe tangi ki he ʻOtua ʻe tāmateʻi koe. Ko ia naʻe kamata leva ke lotu pē ʻa ʻAlamā mo hono kāinga ʻi loto. Pea naʻe fanongo mai ʻa e ʻOtua ki heʻenau kole. Naʻe fanongo mai ʻa e ʻOtua ki heʻenau kole. ʻI he tohi ko ia ʻa Mōsaia vahe 24, veesi hono 13 mo e 14, tuku pē ke u lau atu. Pehē: Pea naʻe hoko ʻo pehē, naʻe ongo mai ʻa e leʻo ʻo e ʻEiki kiate kinautolu ʻi heʻenau ngaahi faingataʻaʻia, ʻAlamā eni mo hono kāinga, ʻo folofola: Hanga hake homou ʻulu pea fiemālie. He ʻoku ou ʻiloʻi ʻa e fuakava kuo mou fai kiate au. ʻA ia naʻe fai ko ē he vai ʻo e papitaiso, ʻi he vai ko ia ʻo Molomona. Pea te u fuakava mo hoku kakai, pea fakahaofi ʻa kinautolu mei he nofo pōpula. Pea te u fakamaʻamaʻa foki ʻa e ngaahi kavenga kuo hilifaki ki homou ngaahi uma, ke ʻoua naʻa mou ongoʻi ia ʻi homou tuʻa, lolotonga hoʻomou ʻi he nofo pōpula. Pea te u fai eni koeʻuhi ke mou tuʻu ko e kau fakamoʻoni kiate au ʻamui. Pea ke mou ʻiloʻi fakapapau ko au ko e ʻEiki ko e ʻOtua, ʻoku ou tāpuakiʻi hoku kakai ʻi honau ngaahi faingataʻaʻia. Ko e kakai ko eni ʻo ʻAlamā ia, ko e kakai eni ia naʻa nau fakatomala, naʻa nau sītuʻa, naʻa nau tafoki mei he ngaahi fai angahala, mei he ngaahi ʻulungaanga taʻefeʻunga mo fakakakano ko ia naʻa nau ʻefihia ai. Ka naʻe hanga he ʻOtua ʻo ʻoange ha faingamālie ke nau nofo haʻisia ai. ʻUluaki, ke fakahoko ʻa e kikite naʻe fai ʻe he palōfita ko ʻApinatai ki he tuʻi ko Noa, ʻe nofo pōpula ho kakai. Pea ko hono hoko e meʻa ʻe taha naʻe hanga he ʻEiki ʻo tuku ai ke nau kiʻi faingataʻaʻia ʻi ha kiʻi taimi siʻi, ke teuteuʻi ai kinautolu, pea siviʻi ai kinautolu, pe ʻoku nau falala ki he ʻOtua ʻi he taimi ʻoku nau faingamālie ai, mo e taimi ʻoku nau faingataʻaʻia ai. ʻI he taimi ʻoku nau moʻui lelei ai, mo e taimi ʻoku nau mahamahaki ai. ʻI he taimi ʻoku nau koloaʻia ai, mo e taimi ko ia ʻoku nau tuʻutāmaki ai. ʻI he vahe 19 leva, 20 mo e 21, ʻoku talanoa ia ki he tāmateʻi ko ē fakapoongi e tuʻi ko Noa, kae hoko hake hono foha ʻa Limihai ʻo hoko ko e tuʻi. Ko e tuʻi ko eni ko Limihai, ko ha tangata ia naʻe holi tokua ke fai lelei. Ka ko e kakai ko ia naʻe hoko ko e tuʻi ki ai, ʻa ia ko e kakai ia ʻa ia naʻe tuʻi ki ai ʻene tamai, ko e kakai ia naʻa nau fai angahala. Pea naʻa nau nofo pōpula ki he kau Leimana. Naʻa nau feinga tuʻo tolu tokua ke tauʻi honau tauʻatāina mei he kau Leimana. Pea ne aʻu ki he tuʻunga naʻe ʻiloʻi ʻe Limihai ko e founga pē ʻe taha ʻe fakahaofi pe fakatauʻatāinaʻi ai kinautolu, ko ʻenau tafoki ki he ʻOtua. Pea hangē ko e talanoa naʻa tau fai kimuʻa, ʻi he taimi ko ia naʻe tuʻi ai ʻa Mōsaia Ua ʻi Seilahemala, manatuʻi naʻe Mōsaia ʻUluaki, Penisimani, pea Mōsaia Ua, Seilahemala ia. ʻI Nīfai naʻe tuʻi ai e tangata ko ia ko Sēnifi, Noa, Limihai. ʻI he ongo feituʻu kehekehe ʻe ua ʻi he taimi tatau. Naʻe hanga leva ʻe Mōsaia Ua ia ʻo fekauʻi mai ha toko 16. Naʻe taki ai e tangata ko ia ko Kitione. Ke nau haʻu ʻo kumi mai ki honau kāinga ko ia, naʻe ō mai ko ia ki Nīfai, ʻa ia ko e tangata ko ia ko Sēnifi. Pea naʻe haʻu ko ia ʻa Kitione ʻo na fononga mai ʻo aʻu mai ki Nīfai kia Limihai. Pea naʻe hanga leva ʻe Kitione ʻo akoʻi ʻa e kakai ko eni. ʻIkai ke ngata ai pea talaange ki ai ʻa e fonua ko ia honau kāinga, ʻa ia ko Seilahemala. Pea naʻe hola leva ʻa Limihai. Koeʻuhi ko e māfimafi ʻo e ʻOtua, naʻa ne hanga fakahaofi kinautolu. Pea ko e meʻa ko ē naʻe fai naʻe fekauʻi kia Limihai mo hono kāinga ke ʻoange uaine ke inu he kau Leimana. Ko e taimi ko ē naʻa nau maʻu mohe ai, naʻe hanga leva ʻe he ʻOtua ʻia Kitione ʻo tataki ʻa kinautolu ʻo nau foki atu ki Seilahemala. Ko e meʻa tatau pē naʻe fai ko ia kia ʻAlamā mo hono kāinga. ʻI he taimi naʻe ʻafioʻi ʻe he ʻOtua kuo taimi ke ʻave kinautolu, ke fakatauʻatāinaʻi kinautolu, naʻa ne hanga leva ʻo ngaohi ke tō ha mohe maʻu ki he kau Leimana, lolotonga ko ia e fononga ʻa ʻAlamā mo hono kāinga. Ko e ongo kulupu kehekehe eni ʻe ua. Ko e kulupu ko ia ʻa Limihai, naʻe makatuʻunga ʻenau loto māʻulalo mo ʻenau tafoki ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e ngaahi faingataʻaʻia, ko e nofo hopoate, mo e nofo pōpula, mo e tukuhau, mo e fakapōpula ko ē naʻe fai ʻe he kau Leimana kiate kinautolu. Hanga ʻe he ngaahi meʻa naʻa nau fepaki mo ia ʻo toki tohoakiʻi mai honau loto ke nau fakatomala. Ko ʻAlamā ia mo hono kāinga naʻe kiʻi kehe siʻi ia. Ko e kakai ko eni naʻa nau ʻosi fakatomala pea nau tui ki he ʻOtua pea nau fou he vai papitaiso. Pea nau fai ai mo e fuakava pea mo e ʻOtua. Naʻe fai e ngaahi meʻa ko ia ʻi heʻenau tauʻatāina pē ia ʻanautolu. Naʻe ʻikai ke fakapōpulaʻi ia ʻe ha taha. Naʻa nau loto lelei pē ke nau muimui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻaki ʻenau fou ʻi he vai ʻo e papitaiso. Ko e kehekehe ia ʻo e ongo kulupu ko ia, ʻo hangē ko e talanoa naʻa ku fai ʻi he kamataʻanga ko ia ʻo ʻetau fetalanoaʻaki. ʻA e fuakava ko ia ʻoku tau fai pea mo e ʻOtua, ʻoku fai ʻi heʻetau tauʻatāina ke fili. Mo e fuakava ʻoku tau fai ki ha niʻihi ʻoku tau nofo hopoate kiate kinautolu, ʻoku tau fai ia ʻe tautolu ʻi he pōpula. ʻO ʻikai ko hotau loto ia ʻo kitautolu. Naʻe toki lea leva e tangata ko ia ʻaposetolo ko ia ko Petena. Ko e taha ia kau ʻaposetolo ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Naʻa ne hanga fai ha talanoa fekauʻaki mo ha ongo mātuʻa. Pea taimi naʻe nofo ai e ongo mātuʻa, naʻe nofo mali, naʻe talaange ʻe he tama ki he hoa, totonu ke kumi mai haʻana loli, ngaahi loli ko eni pick up. Koeʻuhi tokua ka tō ha ngaahi matangi pe ko ha sinou ʻo lahi fakaʻulia, ʻe lava pē ʻo lele ki he fale koloa, mai na fakatau koeʻuhi ko e kiʻi fānau. Ka naʻe ʻikai ke loto e fefine ko eni ki ai. Pea fai pē ʻena fealeaʻaki. Pea loto lelei e fefine ke fakatau mai e loli ko ia hono mali. Pea tafaʻi taʻu ko e fakatōlau. Talanoa eni Sōleki ni, kapau ʻoku moutolu ʻikai ke mou ʻilo ʻa Sōleki ni, fakatōlau foki ia ko e teuteu ia ki he momoko ko ia ʻamautolu ʻi heni. Pea naʻe pehē tokua naʻe ʻalu e tangata heʻene loli ki he moʻunga ke tā mai ha fefie koeʻuhi ko e teuaki ko ia ʻo e momoko. ʻI he taimi naʻa ne aʻu ki he muʻa, kamata ke tō hifo e sinou ia. Pea ʻi he taimi ko ia naʻa ne kamata ke feinga e loli ko ē ke ngaue atu ko ē mei ki muʻa, kuo vilo e vaʻe ia. Naʻe tangutu e tangata ko eni ʻo fakakaukau, ko e hā nai e meʻa te u fai. Ko e meʻa naʻa ne fai, naʻa ne hopo leva ʻo ne tā kātoa e fefeo ʻo fakafonu ʻaki ʻene loli. Pea hanga leva ʻe he mafamafa ko ia ʻo e uta ʻo ngaohi ʻa e loli ko eni mo e tangata ke lava ke ngaʻunu māmālie pē ʻi he sinou, koeʻuhi ko e mamafa ʻa e uta, ʻo lava e tangata ko eni ke foki mai ki ʻapi. Pea hanga leva ʻe he ʻaposetolo ko eni ʻo ʻomai e fakatātā ko eni ki heʻetau moʻui fakaʻaho ko ia ni. ʻI he taimi lahi kuo hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai e ngaahi faingataʻaʻia, ʻa e kona mo e mahi, ʻa e ngaahi mahaki ʻo e moʻui fakamatelie ko eni, kuo ne ʻomai kia koe pea mo au ke hoko ia ke ne hanga ʻo tokoniʻi kitaua ʻi heʻeta moʻui fakalaumālie, ke ta ako ke ta falala kiate ia, ke ta ako ke ta hanga ʻo tauhi ʻeta ngaahi fuakava pea mo ia, koeʻuhi kae lava ke ʻoua naʻa tuʻumaʻu ʻa ʻeta fononga. Ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taimi kuo haʻu e ngaahi haʻahaʻa ko ia fakanatula, pea vilo ai ʻa e vaʻe ko ia ʻo e meʻalele ʻoku ta fononga ai, ka ne kei maʻu pē ʻa e mālohi ʻe he vaʻe ke ngaʻunu ki muʻa ʻi he hala ko ia ʻo e fuakava. Naʻe toe akoʻi foki kitautolu heʻetau lēsoni he ʻaho ni, ʻi heʻetau falala ko ia ki he ʻOtua, ʻoku tokoni mai ʻa e ʻOtua ke fakamaʻamaʻa ʻetau ngaahi kavenga. ʻO hangē ko ia ko e lea naʻa ne fai ʻi he tohi ʻa Mātiu: Haʻu kiate au ʻa kimoutolu ʻoku feinga mo mafasia. ʻAi ʻeku haʻamonga pe ko ʻeku ʻioke kiate kimoutolu, he ʻoku maʻamaʻa pē ʻeku kavenga pea faingofua. Ko e ʻuhinga ʻa e palōmesi mo e fakaafe ia ko ia, ʻi he taimi ʻoku tau tauhi ai ʻetau ngaahi fuakava naʻe fai ko ē ʻi he vai ʻo e papitaiso, mo e ngaahi fuakava kehe ʻoku tau fai ʻi he ngaahi ouau ko ia ʻo e fakamoʻui naʻa ku lave ki ai, ʻoku ʻikai ke tau kei fononga tokotaha. ʻOku ʻikai ke tau kei fua pē ʻetau kavenga tokotaha. Ka ʻoku ʻi ai leva ʻa e tokotaha kehe ʻa ia kuo haʻi kitautolu ki ai, ʻa e ʻioke naʻe talanoa ki ai e tohi ʻa Mātiu. Ko e ʻioke ko ia ko e ngaahi fuakava kuo ne haʻi kitautolu. Pea makatuʻunga ai ʻa e palōmesi naʻe fai ko ia ʻe Nelesoni, ʻoku ʻi ai ʻa e hesed, pe ko e ʻofa makehe ʻoku maʻu ʻe he ʻOtua kia koe pea mo au, ʻa ē kuo ta fakahoko ʻa e ngaahi fuakava ko ia ʻi hono fale tapu. Ko e talanoa ia ʻoku tau lave ki ai he ʻaho ni, ʻo hangē ko e tefito fakaʻaoniu ʻo e laukonga he ʻaho ni, kuo tau fai ha fuakava pea mo e ʻOtua. Pea ko e ngaahi fuakava ko ia, ʻoku totonu ke tau fakahoko ia ʻi heʻetau tauʻatāina ko ia ke fili. Ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taimi ʻoku fakakounaʻi kitautolu, pe fakamālohiʻi kitautolu ʻe ha taha ʻo tatau ai pē pe ko hai, pe ko hotau ngaahi husepāniti, pe ko hotau ngaahi uaifi, pe ko hotau kau taki ko ia hotau ngaahi siasi ʻoku tau kau ai. ʻOku totonu ke fakavaʻe ʻenau ngaahi fakahinohino ʻa kinautolu ia, mo e ngaahi akonaki ʻoku nau fai, ʻi he ngaahi tokāteline mo e ngaahi tefitoʻi moʻoni ko ia ʻo ʻene ongoongolelei. Pea tukuange kia koe pea mo au, ke ta fekumi ke ʻiloʻi pe ʻoku moʻoni ʻa e ngaahi meʻa ko eni, ʻaki ʻeta ako mo ʻeta fakatotolo ʻi he folofola. Pea hili ko ia pea fesiʻi hotau tui ʻo kole ki he ʻOtua ke ʻomai muʻa ha fakamoʻoni ʻi he mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni pe ʻoku moʻoni. Pea hili ko ia hono fakamoʻoniʻi mai, pea ʻoua toe fakatoloi ʻa e ngāue ʻoku fiemaʻu. Kapau ko e fiemaʻu ke sītuʻa mei he ʻulungaanga ko ia, sītuʻa. Kapau ko e fiemaʻu ke ta ʻalu fou he vai ʻo e papitaiso, ta fou he vai ʻo e papitaiso. Kapau ko e fiemaʻu ke ta sītuʻa mei he ngaahi kaungāmeʻa ʻoku ta feohi mo ia ka ʻoku nau hanga ʻo fusi kitaua ki he ngaahi feituʻu ʻoku ʻikai ke loko leleiʻia ki ai ʻa e ʻOtua, ta tafoki, pe kumi haʻata ngaahi kaungāmeʻa foʻou. Ko e fakakaukau ia ʻoku ʻomai ko ē ʻi he ʻaho ni. Pea hili ko ē ʻetau fai ko ē ʻa e fuakava pea mo e ʻOtua, ʻa ia naʻa tau talanoa ki ai, ko ʻetau loto lelei ke tau fefakamaʻamaʻaki ʻetau ngaahi kavenga. Tau mamahi mo kinautolu ʻoku mamahi mo tangi. Fakafiemālieʻi ʻa kinautolu ko ia ʻoku haʻasia honau loto, ʻoku faingataʻaʻia ʻi he ngaahi kavenga mamafa ʻo e moʻui ko eni. Pea hili ko ē ʻetau tauhi e ngaahi fuakava ko ia, pea toki ala mai leva ʻa e ʻEiki ia ʻo ngāue fakataha pea mo koe pea mo au. Pea ne hanga leva ʻo fakaivia kitaua ke maʻamaʻa ʻeta kavenga. He ko e founga ngāue ko ē ʻoku fai ʻe he ʻOtua ia, ʻi he taimi lahi ʻoku ʻikai ke ne hanga ʻe ia ʻo toʻo ʻa hoʻo mamahi, pe toʻo ʻa hoʻo helaʻia, pe toʻo atu e ngaahi mahaki ko ia ʻoku ke femoʻuekina ai. Ko e meʻa ʻoku ne fai ʻe ia, ʻoku ne hanga ʻo ʻoatu kia koe ha ivi, ʻo hangē naʻa ne fai ko ia kia ʻAlamā mo hono kāinga. ʻOatu kiate koe ha mālohi fakalaumālie, ke lava ke ke fua pē ʻa e kavenga tatau, ka ke ongoʻi pē ko ia ʻoku maʻamaʻa. Ko hono ʻuhinga, he ʻoku ʻikai te ke fua tokotaha ʻa e kavenga ko ia. ʻI he taimi lahi he ngaahi lotu ko ia ʻoku ou fai fakafoʻituitui, mo e ngaahi lotu ʻoku ou fai ʻe au mo hoku fāmili, ko e lahi taha e kole ʻoku mau fai, ke ke hanga muʻa ʻo toʻo atu e ngaahi faingataʻaʻia ko eni. Ka kuo liliu ʻa e lotu ia ʻi he ʻaho ni. Ko e kole ʻoku fai ia, ke ke hanga muʻa ʻo ʻomai ha ivi mo ha mālohi kiate au, ke u hanga ʻo kātekina ʻaki ʻa e ngaahi faingataʻa fakaʻaho ʻoku ou fetaulaki mo ia. ʻO tatau ai pē pe ko e faingataʻa fakatuʻasino, fakaʻatamai, fakaeloto, pe fakalaumālie. Ka ke ʻomai muʻa ha ivi mo ha mālohi ʻo fakafou mai ʻi he feilaulau huhuʻi naʻe fai ʻe ho ʻAlo. Ke ne ʻomai ʻa e mālohi mo e ivi ko ia, ke maʻamaʻa e ngaahi kavenga. Pea mo e palōmesi ka u ka nofo ʻi he ngaahi fuakava, ʻe fakafonu ʻaki koe mo au ʻa hono Laumālie. Ke hoko ia ko e kāpasa mo e Liahona. Ke hoko ia ke ne hanga ʻo tākiekina ʻa ʻeta moʻui ʻi he fononga ko ia ʻoku ta foua ai ʻi he ʻaho ni. Ko e fakamanatu ia mo e fakamamafa ʻoku ʻomai ʻe he Mōsaia vahe 18 ki he vahe 24. Ka ʻi ai ha taimi ʻoku ta faingataʻaʻia ai, ta falala ki he ʻOtua, ta piki maʻu ki heʻeta fuakava, ʻoua te ta sītuʻa mei ai. Pea ko e palōmesi ʻe fanongo mai kia koe pea mo au, koeʻuhi ko e tauhi ko ia ʻoku ta feinga he ʻaho kotoa ki he fuakava ko ia ʻoku ta fai. Pea ʻe hanga leva ʻe heʻeta ngāue ko ia ʻo ʻomai ʻa e totonu mo e mālohi kia kitaua, ke ta ala hake ki he ngaahi matapā ʻo e langi. Pea fakaava e ngaahi matapā ʻo e langi ke mahua mai e ngaahi tāpuaki. ʻI he taimi lahi heʻetau feohi ko ia mo ʻetau moʻui he moʻui fakamatelie ko eni, ʻe hoko pē ha meʻa kiate kitautolu, tau loto mamahi, kamata leva ke tau ʻekeʻi pea fehuʻia. ʻOku fanongo mai nai e ʻOtua? ʻOku kei moʻui nai ʻa e ʻOtua? ʻOku ne tokanga mai pe ʻofa mai kiate au pe ʻikai? Ka ʻoku fakamanatu mai ʻe he talanoa ʻo e ʻaho ni ia ke tau nofo maʻu ʻi heʻene fuakava. Pea hangē ko e talanoa ko ē he tohi ʻa Sione, ʻo fekauʻaki mo e taimi naʻe fononga mai ai ko ia e kau ākonga ʻi he tahi Kāleli. Kae ʻalu ko ē e ʻEiki hili ʻene fafanga ko ia e toko 5000. Ka ne ʻalu ki he moʻunga ke fai ʻene lotu pea ne sio mai ki he faingataʻaʻia ko ia naʻe fepaki ko ia mo ʻene kau ʻaposetolo ʻi he matangi mālohi ko ia e tahi Kāleli. Pea taimi naʻe ʻamanaki ai e kau ʻaposetolo, heʻikai ke toe ʻi ai ha faingamālie. Pea ʻi he faaʻi leʻo ko ia ʻo e pō, naʻa nau toki mamata ki he ʻEiki ʻoku ne hāʻele mai he fukahi vai. Naʻe ʻikai ke haʻu ia he ʻuluaki leʻo, ʻi he 6 ki he 9 efiafi. Pe ko e leʻo hono ua ʻo e pō, 9 ki he 12. Pe ko e 12 ki he 3, ko e 3 ia ʻo e leʻo ʻo e pō. Naʻe toki hāʻele mai ʻi hono fā. Neongo naʻa ne hanga ʻo ʻafioʻi ʻa e faingataʻaʻia ko ē ʻoku ʻi ai ʻene kau ʻaposetolo. ʻOku ʻi ai e taimi tēpile ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Kapau te tau falala pē kiate ia, pea tau piki maʻu ki heʻetau ngaahi fuakava, pea tau hoko ko e fakamoʻoni kia Kalaisi ʻi he feituʻu kotoa pē. ʻO tatau ai pē pe ko fē ʻoku ke nofo ai. ʻO tatau ai pē pe ko e ʻalu mei Sōleki ni ki ha fonua ʻe taha. Neongo e fonua kehe, ka te u kei hoko ko e fakamoʻoni kia Kalaisi ʻi he taimi kotoa pē, ʻi heʻeku moʻui lelei, ʻi heʻeku mahamahaki, ʻi heʻeku tuʻumālie, ʻi heʻeku tuʻutāmaki, ʻi heʻeku faingamālie, ʻi heʻeku faingatāmaki, ʻi heʻeku moʻui lelei mo ʻeku faingataʻaʻia. Ko e hā pē meʻa ʻoku hoko ki hoʻo moʻui, tuʻu ko e fakamoʻoni kia Kalaisi. He naʻa ke fai ʻa e fuakava, he naʻe fakamoʻoniʻi ʻe he Laumālie kiate koe ʻoku moʻui ʻa e ʻOtua mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ko e papitaiso ko e matapā fāsiʻi ia ki he moʻui taʻengata. Pea ke toe hoko ko e fakamoʻoni kiate ia ʻi he taimi kotoa pē. Ko e kole ia ʻoku ʻomai ʻe he laukonga ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou ʻiloʻi lelei ko e ngaahi taimi ʻoku tau faingataʻaʻia ai ʻi he moʻui. Hangē ko eni, ko e ʻuhinga ia naʻe toloi mai ʻetau polokalama ki he ʻaho ni. ʻI he ngaahi uike kuo maliu atu naʻe ʻi ai e kiʻi meʻa naʻe hoko ki hoku uma, koeʻuhi ko e vaʻinga ko eni ko e pikapolo. Naʻe langa houa ʻe 24 ʻaho ʻe fitu ʻa e felāngaaki ia ko eni. Pea naʻa ku kole ki he ʻEiki, ʻomai ha ivi mo ha mālohi ke kātekina ʻaki. He ko e natula ia ʻo e matelie ko eni ʻoku tau moʻui ai. Pea fai mo e feinga ki he toketā. Pea ko eni kuo aʻu ki he tuʻunga ngalingali ʻe sai e uma. Pea ko e ʻofa pē ke hokohoko atu ʻene sai. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ou kole atu e kāinga pēsi hono aki nā lalafu. Tau manatuʻi muʻa ʻa e ngaahi fuakava ʻoku tau fai. Pea tau ʻiloʻi lelei ko e ngaahi fuakava ʻoku ne haʻi kitautolu ki he ʻOtua, ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taimi te tau tuʻu tokotaha ai. Ka ne ʻomai he ngaahi fuakava ʻa e ngofua ke ala mai ʻa hono ʻAlo ʻi he mālohi ʻo e fakalelei naʻa ne fai, ke tokoni kiate kitautolu ʻi heʻetau fononga ʻi he moʻui ko eni. Pea ke tau toe manatuʻi foki, ʻi he moʻui fakamatelie ko eni ia, ʻoku ʻi ai e ngaahi mahamahaki mo e ngaahi faingataʻa te tau fetaulaki pea mo ia. ʻOsi mahino ia te tau, he ko e natula ia ʻo e moʻui fakamatelie ko eni. Ka tau hanga ʻo manatuʻi, heʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo tukuange kitautolu ke tau tuēnoa, pe tukuange kitautolu ke tau fāfā ʻi he fakapoʻuli, pe tukuange kitautolu ke tau feinga tokotaha ʻi he ngaahi faingataʻa ʻoku fetaulaki mo ia ʻi he moʻui ko eni. Kuo ne ʻosi palōmesi mai ʻe ia ʻo hangē naʻa ne talaange ko ia kia ʻAlamā, ʻo hangē ko ia naʻa ne fai kia Limihai mo hono kāinga. Te u hanga ʻe au ia ʻo tokoniʻi kimoutolu. Te u fakafiemālieʻi kimoutolu. Te u holoholo homou ngaahi loʻimata. Ko e meʻa pē ʻoku ne kole ʻe ia, ke tau piki maʻu ki heʻetau ngaahi fuakava ʻoku tau fai. ʻI he fuakava ʻo e papitaiso, ʻa ia naʻa ku talanoa ki ai, ke tau manatuʻi maʻu pē ia ʻi he ʻaho kotoa pē. ʻIkai ko e pō Falaite, pongipongi Tokonaki, pe ko e pongipongi Sāpate, ʻi he Mōnite ki he Mōnite. Pea tau feinga ʻaki ʻetau lea ke tauhi ʻene ngaahi fekau. Pea toki hanga leva ia ʻo talamai, kapau te ke fai eni, te u ʻoatu ʻa hoku Laumālie. Pea tau manatuʻi ʻe kitautolu ʻa e fuakava ʻe nima ko ia ʻoku tau fai ʻi he fale ʻo e ʻEiki. Ke tau fuakava, ke tau tauhi ʻa e lao ʻo e talangofua. Ko e taha ia e ngaahi fuakava. Ke tau talangofua ki he lao ʻo e feilaulau. Ke tau talangofua ki he lao ʻo e ongoongolelei. Ke tau talangofua ki he lao ko ia ʻo e angamaʻa. Pea tau talangofua ki he lao ʻo e fakatapui. Ko e ngaahi fuakava ia ʻoku tau fai ʻi he fale ko ia ʻo e ʻEiki. Pea kapau te tau piki maʻu ki he ngaahi fuakava ko eni, ʻe te tau toki ongoʻi leva ʻa e hesed pea mei he ʻOtua. Ko e ʻuhinga ko e kakai makehe kitautolu. Ko e palōmesi ia ʻo e ʻaho ni, ko e talanoa ia naʻa tau lave ki ai, ko ʻeku kole ia ʻi he ʻaho ni mo e pongipongi ni, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.